Hanesan mós ita-nia pembalap Timor sira mós bele hetan perigu. Sira mai kompete ba husi Timor de'it. Surabaya, Surabaya, Timor. Reprezenta mós husi sira-nia provínsia. Chega na kampu lep, para rua nian. Ya, atensaun nafatin, atleta sira. Atensaun. Atleta sira, atensaun nafatin. Mata moris ne'e mai, atleta sira. Luar biasa, luar biasa. Para pembalap yang cukup luar biasa. Hari ini hari kedua dari event tersebut. Hari besok sama hari Jumat. Kita tunggu siapa yang masuk pertama. Luar biasa, luar biasa. Wow, luar biasa. Luar biasa. Ba maluk sira nafatin ita akompaña, maluk sira akompaña, ita akompaña nafatin. Akompaña nafatin. Maluk sira remata, husu ba klek-klek sira, atu atensaun nafatin ba sira ne'ebé mak sira remata ba iha. Atu akompaña nafatin. Ba maluk sira hotu. Di'ak, ha'u halo entrevista ba live ho ita-nia pembalap ne'ebé mak ohin iha klase ida-ne'e, tantu ohin sira finál. Maibé, atu fó koñesimentu ba iha komunidade sira. Dalam bahasa Indonesia, saya perlu bertanya kepada adik, menurut adik, bagaimana kondisi lapangan, persiapan panitia di tahun ini diselenggarakan oleh Pertamina Internasional Timor? Apakah Anda suka? Apakah Anda melihat perkembangan para pemuda Timor Leste yang sekarang ada di sini? Nama lengkap dulu. Nama saya Sandi Priyadi dari tim Kampas Motor. Kalau mengenai sirkuit di sini bagus. Ya, sirkuitnya bagus. Untuk pembalap lokal maju terus. Semoga next event ada perkembangan dan nanti very good. Mungkin bukan mengenai lapangan saja, masalah persiapan dari tim sudah deal, tapi kalau dari tim setelah itu dari negara atau dari provinsi yang Anda datang? Dari provinsi atau dari negara Indonesia, tapi provinsi mana? Kupang. Dari Kupang, oke, mai ita basa liman maka'as. Seperti kemarin saya bilang, sangat berterima kasih untuk pembalap dari Indonesia. Bukan saja kita datang untuk membalap, tapi memberi suatu motivasi untuk putra daerah Timor Leste, seperti pengalaman-pengalaman yang ada. Semoga ini menjadi inspirasi yang baik buat putra daerah Timor Leste. Jadi, untuk tahun ini baru pertama kali ke sini? Ya, baru pertama kali. Baru pertama kali. Semoga di hari final besok lebih sukses lagi. Amin. Oke, mai ita basa liman. Oke, terima kasih banyak untuk saudara. Semoga yang terbaik lagi buat. Oke, dari media minta nama lengkap lagi. Nama lengkap Ebi Gadi. Sebenarnya kalau pembalap ditanya begini agak sedikit gemetar karena baru habis turun. Jadi terima kasih. Oke, terima kasih banyak. Walaupun hari ini bukan hari final, tapi tetap kita mewawancarai para pembalap yang cukup bagus. Oke. Ohin ita hatene katak timoroan sira mós ohin iha esforsu maka'as, tanba ne'e mak ita hakarak ka lakohi, tenke kompete ne'ebé ba nasaun viziñu sira para ita bele iha esperiénsia. Esperiénsia ne'ebé mak ita iha, iha tiha ona, maibé aumenta liután. Tanba ne'e mak futuru, ita tenke kompete ba nasaun viziñu Indonézia, ita prontu ona. Ne'e ita prontu ona. Tanba ne'e mak ha'u husu ba ita hotu-hotu, ba pembalap hotu-hotu, atu prepara ita-nia an, federasaun prontu ona atu hakarak servisu hamutuk ho tim sira, para atu tim sira bá aprezenta iha mundu internasionál. Obrigadu ba federasaun. Di'ak, ba iha parte waiting room ninian, sé mak la'ós iha kepentingan iha ne'ebá, halo favór sai. Só iha ne'ebá kecuali pembalap sira ne'ebé mak atu tun ba iha klase ne'e. Ita haree nafatin. Ita-nia pembalap Timor sira mós agora ne'e la lakon, lakohi lakon. Tanba ne'e mak mai ita hotu-hotu nia basa liman maka'as ba pembalap Timor Leste. Parabéns. Mai ita fó nafatin. Ita hanoin katak ita konvida ita-nia nasaun viziñu Indonézia mai ne'e, mai para ita kompleta malu. Para oinsá sira bele fó tan esperiénsia di'ak ba ita. Ba sira ne'ebé mak, ba maun polísia sira, seguransa, sé mak tuur rabat iha parte iha garis payung nian, halo favór, sira ne'ebé mak la'ós komisaun, halo favór, muda sai husi fatin ne'ebá. Para ita ne'e hakarak ba di'ak. Tanba ita-nia alin garis payung sira atu hamriik sai mai mós livre. Osan putra payung ida ne'ebá, kuku ida ne'ebá. Mewah. Ne'ebá la'ós garis payung lae, putra payung. Di'ak, mewah. Di'ak, husu nafatin ba parte seguransa atu asegura hela fatin ne'ebé mak ita-nia garis payung sira tuur ba, iha tenda ne'ebá ne'e, ita bolu longgar uitoan para ita-nia alin sira bele bá ne'ebá. Tanba warinha ne'ebá ne'e hubur demais ne'e. Tanba ros ne'e halai iha kampu ne'e, mas ema barak liu fali mak iha fali ne'ebé. Iha parte tenda ne'e. Sira la mau. Di'ak, avizu la ba kareta ida ho númeru matríkula, ho númeru plat D14203, atu muda sees lai. Atu muda sees tanba iha kareta balu atu hakarak sai husi fatin ne'ebá. Kareta plat, ho kareta mutin ida. Kareta mas belok. Belok ida, mutin. Nia plat, ninia númeru matríkula, plat B14203. Atu muda sees lai, iha parte sorin ne'ebá, iha paddock nian kotuk ne'e. Iha bombeirus nian ne'e. Kareta mutin ne'e para ne'ebá, favór muda sees lai, para iha kareta seluk atu sai husi ne'ebá. Favór mutin ida. Iha bombeirus nian kotuk, iha sorin ne'ebá. Oke, obrigadu. Oh, maun Alaku bá ne'ebá, di'ak, na'in bá ne'ebá. Di'ak, obrigadu ba ita-boot nia atensaun. Tuirmai ha'u entrega fali mikro ba alin Lola Kansiu atu dirije hela. Baik. Ha'u atu tinan lai ba. Sorry, lalais. Obrigadu. Thank you, José. Oke, ita hotu observa iha garis starter. Agora fila fali sei iha kelas Sport FFA, bebek Sport 150 cc no 200 cc. Race 13.